Uas nyob zoo cov niam txiv sawv daws, tau ntau hnub lawm tsis tau tuaj piav neej neeg dab neeg rau nej tau mloog ua si na. Vim lub caij uas nyob yav qaum teb no ces snow pib los thiab huab cua hloov ces pheej tau tau khaub thuas, ces yus cov tsaj ntsha no ces uas tseem hloov tsis tham ces thiaj li ua rau muaj mob thiab tau khaub thuas me ntsis lawm, tsis tshua muaj sij hawm tuaj piav lawm na. Mob mob cij pas li tuaj piav tag ib ob zaj ces pheej mob mob ces pheej piav tsis tshua laib, hais lus los hais tsis nrov lawm, es thiaj xav tias tso kom zoo zog no mam li muab sij hawm tuaj piav. Tab sis tsam nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg tos tos lawm no ces thiaj xav tias uas hais lus tau me ntsis lawm no ces thiaj xav muab ib ob zaj no tuaj piav rau nej tau mloog ua ntej. Zaj ntawm no kuv kuj yuav piav txog ib zaj neej neeg los yog keeb kwm uas nyob rau tus dej Nab Khoom uas peb cov ua niam ua txiv ib txwm uas tawg teb tawg chaw khiav teb khiav chaw los hla los ntawm tus dej Nab Khoom ntawd. Kuv yuav piav hais tias keeb kwm tshwm sim li cas los ntawm tus dej Nab Khoom no na. Nyob rau yav puag thaum ub, muaj ob tug phooj ywg, ob tug phooj ywg ntawd no mas yog zaj. Nkawd ua phooj ua ywg zoo zoo, nkawd kuj yog nyias nyias hom zaj thiab. Vim zaj no mas tsis yog ib hom, zaj muaj ntau hom, muaj hom tuaj kub tuaj kaus, muaj hom xim daj xim dub xim liab, muaj ntau ntau xim, muaj tus loj tus me na. Ces lub caij no ob tug phooj ywg no yog ob tug nom tswv, nkawd kuj muaj nyias muaj nyias lub teb chaws, nyias muaj nyias liaj av. Tab sis lub sij hawm ntawd uas muaj ntau uas tus huab tais zaj tuaj sib txeeb sib ntaus sib tua liaj teb chaws zoo li saum yaj ceeb no thiab. Nyias kuj muaj nyias haiv neeg zoo li ntawd ntag. Yog li ntawd ob tug huab tais no thiaj los sib sau, nkawd vim tias nkawd yog ua phooj ua ywg, ces los sib sau nyob ib lub zej ib lub zos koom ua ke ob lub zos los ua ib lub lawm xwb ntag, kom uas lwm lub teb chaws ntaus tuaj los kom ntaus tsis yeej yus no na. Ces lub caij ntawd tus lub npe ua yawg Phas no mas nws lub siab luv luv li na, tus yawg Phas no mas yog ib tug huab tais zaj xim liab. Ho tus huab tais Thoos no mas nws yog tus huab tais uas siab ntev ntev li na, siab ntev ntev, nws kuj yog tus xim daj. Ces nkawd kuj ob leeg yog phooj yog ywg sib sau los sib pab sib cog lus ua ke tias ciaj tuag los sib pab kom txog hnub kawg, muaj qab muaj tsuag los sawv daws noj no na. Ces lub sij hawm ntawd nkawd kuj uas thaiv liaj thaiv teb, ces yog li ntawd zaub mov los tsis tshua muaj lawm thiab no, yog li ntawd zaj no ces lawv pheej uas nrhiav noj ces lawv kuj tuaj uas ntes tsiaj saum yaj ceeb no mus noj thiab no na lub sij hawm ntawd. Vim ntaus teb ntaus chaw ces uas tej pej xeem zaub mov los tsis tshua txaus, ces lawv kuj tau mus yos uas zoo li peb Hmoob uas mus laij hav zoov ntsuab ntsag li ntawd thiab no los mas. Ces yawg Phas hais rau yawg Thoos hais tias, koj nyob na, uas kuv tsis tso koj mus, koj yog uas kuv ib tug phooj ywg, wb yog ob tug phooj ywg los ob tug huab tais lawm ces wb ib tug mus ib tug nyob, ib tug mus yos, es tso kuv mus na, yawg Thoos koj nyob koj zov zej zov zos, zov lub ntiaj, ob lub teb chaws no kom zov kom zoo, txhob pub uas tej pej xeem uas tawm sab nraud thiab txhob pub uas cov neeg uas, txhob pub cov neeg uas, txhob pub cov neeg uas tub rog sab nraud ntaus teb ntaus chaw tuaj raug wb ob lub zos no ncam uas wb ob leeg mus ces wb yuav swb teb swb chaw. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg Phas thiaj li mus lawm ces yawg Thoos kuj los zov uas ob lub zos ntawd vim nws yog tus nom ces nws xaj tuaj maj tuaj qhia zov. Uas yog tias nkawd ob leeg mus lawm no ces yuav tsis muaj leej twg noog uas cov hauv lawm no. Ces lub caij ntawd ces yawg Phas mus, ces yawg Phas thiaj li mus uas tom tau ib tug ntxhw. Ces lub caij ntawd yawg Phas muab tus ntxhw ntawd noj tag ib yav lawm, noj yav taub hau lawm ces tseg yav pob tw nqa los rau yawg Thoos. Ces yawg Thoos kuj zoo siab vim uas lawv yog phooj yog ywg, ces lub caij ntawd kuj tau kev lom zem. Ces nqa los Thoos kuj tsis xav dab tsi vim Thoos yog ib tug neeg siab ntev, ces Thoos kuj noj yav uas txij dua ntsav lawm. Ces lawv kuj nyob nyob los tau ob peb hnub ces yawg Thoos thiaj hais rau yawg Phas tias, Phas, hnub no koj zov na, koj zov uas, koj zov zej zov zos, zov tej pej xeem no, hnub no kuv yuav mus yos, mus yos tsiaj ntsuab ntsag. Yog tias tau los kuv mam nqa los rau koj ib sab los ib yag thiab no. Ces Thuam mus ces yawg Thuam mus pom uas ib tug raug, o, zov zov ib hnub, zoo li peb Hmoob mus laij hav zoov zov zov ib hnub li ntawd thiab. Ces mus zov zov ua cas tsis muaj tus tsiaj twg li, pom tus raug nkag nkag tuaj xwb. Ces yawg Thuam thiaj li, tsis muaj tsiaj li ces lam yuav tus no. Ces tus raug no ces nej paub tias tus raug yeej me me na, nws tsis loj, tab sis nws cov koob los yog nws cov plaub koob ntawd ntev ntev ces nws muab noj yav taub hau lawm tseg yav pob tw nrad. Ces nws kuj nqa los rau uas yawg Phas. Ces yawg Phas tus tub txib nws kuj yog tus nqa los thiab xwb, nws kuj tsis yog tus muab cev rau yawg Phas kiag. Ces lub caij ntawd ces yawg Phas tsis zoo siab lawm, yawg Phas, o, ua cas tus tsiaj no plaub ntev tshaj tus ntxhw na, plaub ntev li ntev xwb, tus ntxhw loj npaum ntawd, plaub tub tsis loj npaum tus no, tus no plaub loj tshaj lawm mas tsis tau li, tsis yog li. Tus phooj ywg no tsis ncaj rau nws lawm, tus tsiaj no tsum loj tshaj tus ntxhw mas nws muab noj tag nws tseg ib qho me me nqa los rau yawg Phas xwb mas yawg Phas tsis zoo siab. Phooj ywg sib tsis ncaj li no ces yuav tsis ntseeg siab tsis koom siab li lawm na. Ces uas yawg Phas thiaj li muab uas ceg nqaij ntawd tsis noj rov cev rau yawg tub txib ntawd nqa mus rau uas yawg Thom tias, koj mas rau yawg Thom na, yawg Thom phooj ywg siab tsis ncaj plawv tsis tus, nws muab tsis ncaj ncees li no ces tsis yuav tsis noj nqa mus na. Ces li ntawd ces tus tub mab tub qhe ntawd thiaj li nqa kiag uas qhov nqaij rov qab mus rau hais rau yawg Thom. Ces yawg Thom no mas nws yog ib tug neeg yawg uas siab ntev siab loj, tus nom ib tug huab tais siab ntev siab loj, ces nws kuj ntshai tsam yawg Phas chim ces nws kuj thaum hnov cov lus no los ntawm tus tub txib ces nws thiaj li npaj ntsoos rov qab mus rau ntawm uas yawg Phas. Nws ncaj qha mus ntawm nws tus kheej kiag ntag. Nws thiaj li mus hais rau yawg uas Phas tias, Phas, kuv mus zov zov ib hnub zov tsis tau tsiaj ces kuv thiaj muab tau tus tsiaj no los. Tiam sis tus tsiaj no no mas nws tsuas uas yog plaub ntev xwb tiam sis nws tsis loj npaum tus ntxhw os. Tus ntxhw nws loj sis plaub tsis ntev npaum tus uas raug no. Yog li ntawd ces yawg Phas siab luv ces yawg Phas siab kub ces nws tsis noog hais li no na, ces nws sib cav sib ceg nrog yawg Thom. Ces ub, sib cav ua kub ua ntaiv yuav sib ntaus sib tua lauj, ob tug phooj ywg yuav tawg lauj, vim nyias muaj nyias ua nom nyias tswv lauj, zoo li lam hais ob tug tsov nyob tsis tau lub qhov tsua lauj. Ces sib ntxub lauj, sib cav sib ceg ces zaum ntawd ces yawg Phas thiaj li uas npaj hais rau uas yawg Thom ntawd tias, txij hnub tod ces tsis ua phooj ua ywg lawm ntag, kom sawv tso tso sib ntaus sib tua no ces ub, yawg Phas ua tsis tau cas, yawg Thom ua tsis tau cas lauj. Yawg Thom thiaj li, yog li ko mas tsis tau, yog koj tua kuv teb chaws kuv tsum tau thaiv. Ces yawg Thom thiaj mus hais yawg Thom cov tub rog lauj, sawv daws lauj. Phas hais Phas cov tub rog ces ob pab sawv sib tua lauj. Ces Phas thiab Thom nkawd sib tua sib tua sib tua mus ntau hnub lauj, tua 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 mus txog ntua xya xyoo xya hnub xya hli xya hmo na. Ces tsis muaj tus yeej tus swv li lauj. Tua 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 tej uas tsiaj ntsuab ntsag tuag tag, nej teb qeeg qws ho tej ntses me ntses loj los tuag tag, tej tsiaj nyob ze uas lawv thaj tsam no tuag tag, tsw lwj ntxiag pas dej tsw lwj ntxiag xwb lauj. Tej hav zoov tuag tsw lwj ntxiag, tej neeg ntiaj teb ces hnov tej teb av qeeg qws mom nkaus uas zoo li xab maim niam no es Hmoob hu tias, Meskas tias volcano tawg av tawg pleb npaum ntawd li ntawd ntag. Ces hnov deeg ti nkaus mus saum ntuj lauj. Nkawd sib ntaus sib tua, tub peb xeem sib ntaus sib tua ces lawv yog zaj xwb ces lawv muaj lub hwj chim loj loj ces sib ntaus ces ntiaj teb tsuas qeeg ti nkaus Yawm Saub lauj lub caij ntawd. Ces Yawm Saub thiaj li tsis zoo siab, yog li ntawd ces yuav tsum tau uas mus coj Phas thiab Thom nkawd tuaj. Sib ntaus sib tua no mas uas tsiaj ntsuab ntsag tuag tag thiab uas deeg tuaj so peb uas saum uas ntuj ceeb tsheej no mas tsis tau uas zoo nyob tsis tau zoo pw li mas yuav tsum mus coj nkawd tuaj hais plaub hais ntug. Yog li ntawd Yawm Saub thiaj tso uas tub mab tub qhe mus coj Thom thiab uas yawg Phas tuaj. Ces tuaj txog saum no ces thiaj ua cas neb sib ntaus sib tua es yuav ua rau uas tej tsiaj ntsuab ntsag tej ntses loj ntses me nyob hauv nej teb chaws tuag tag deeg ti nkaus saum uas peb ntuj ceeb tsheej no ua cas sim tham los seb. Phas thiab Thom nkawd tham li uas qhov kuv piav tag los no neej neeg rau uas Yawm Saub mloog, Yawm Saub, o, li ko mas neb ob tug ko mas tsis muaj tus yeej tus swv, mas neb sib caum kas xwb, tsis txhob sib ntaus sib tua lawm. Yog tias neb sib ntaus sib tua tsis muaj tus yeej tus swb li ko ces ntiaj teb tuag tag li, tej tsiaj los tuag tag tsw lwj ntxiag, nov tsw ti nkaus saum peb saum ntuj ceeb tsheej no mas tsis zoo lawm. Mas hais no, kuv yog tus Yawm Saub no ces kuv txiav txim li no. Neb yuav tsum uas kuv muab uas neb ob leeg nqis mus rau ntiaj teb na, es neb sib xeem es tho dej seb leej twg xub tho mus txog puag nram dej hiav txwv. Es yog tias leej twg xub tho mus txog nrad li ces tus ntawd yog tus yeej. Ces yog leej twg yog tus yeej no ces kuv yuav muab tus dej ntawd uas yuav muaj ntses loj ntses me txhua tsav txhua yam ntses tuaj rau tus dej ntawd, es muab qhov khoom plig no rau ces tus ntawd yog tus yeej ces neb tso tseg li no, leej twg yeej ces tso tseg na. Thaum tab sis kuv thaum neb tho no mas kuv yuav muab uas roob uas hluav taws rau hauv plawv mas txhob pub neb ob tug sib tho los sib tshuam, txhob tho los sib tsoo, tsam neb sib ntaus sib tua ntiaj teb ib zaug ntxiv thiab. Mas leej twg tho los mas kom tus hluav taws ntawd kub kom tuag mus li no na. Ces yog ntawd ces yawg Phas thiaj li ua li, yawg Phas mas yawg Phas yog yawg siab luv luv ne, yawg huab tais zaj Phas siab luv luv ceev ceev ces nws ua li. Ces nws thiaj li tho na, nws thiaj li hais tej nws cov tub mab tub qhe thiab cov zej cov zos ntawd nws tus nom ces nws muab lawv ntiab kom khiav mus qhov ces thiaj tho no na. Ces Phas yog tus siab luv ces Phas tho tus dej na ces thiaj yog tus dej Nab Khoom no na. Ces Phas tho tus dej Nab Khoom ces o, Phas tho ces Phas siab luv luv ces Phas tho lem tsaws roob tsaws hav lauj, lub roob hav twg lem mus kig twg ces nws mus lem mus tsaws kig ntawd mas thiaj tho tau yooj yim uas tsaws li uas txoj kev yus tho. Uas lem qhov twg lub roob twg lub hav lem li cas ces lub tus dej ntawd tseem khaus li ntawd no na. Mus txog tej qho uas muaj pob zeb pob tsuas no ces Phas tsis uas muab dawj tawm, Phas cia li lawg mus ua nws kom tawg li cas yuav li ntawd xwb no. Ces Phas tho li ntawd, ho yog Thos no ces Thos yog ib tug huab tais zaj siab ntev ntev, ces Thos maj mam uas maj mam tho. Ces nws lub siab no mas nws xav tias nws yuav tho tus dej no mas tsum tho ncaj qha ntawm nws tus kheej ntawd, qhov loj qhov me muaj roob muaj hav los nws maj mam tho kom tshab plaws mus kom txog nram dej hiav txwv, mas thiaj yog ib tug neeg uas muaj yeej no na. Ces Phas maj mam tho, ces maj mam mus muaj pob zeb ces maj mam muab dawj tawm mas tho kom tus dej uas zoo zoo mus kom ti nram ub ntag. Ces yog li ntawd tsob los piav ntawm Phas ces Phas o, Phas tho lauj, tho tus dej Nab Khoom ne, Phas tho ces Phas tho tsaws roob tsaws hav, roob hav nkhaus li cas ces lem tsaws li ntawd kom tho yooj yim ces Phas siab luv luv ces Phas tho ceev ceev lauj, tej qhov muaj pob zeb los tsis dawj li ne, mus kom tshab plaws tho tsis zoo los kav liam li ntag. Ces tho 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 mus tib nkaus nram dej hiav txwv lauj, ces Phas thiab Thos nkawd tho mus ces uas Phas yog tus yeej lawm vim Phas yog tus siab ceev siab kub ces Phas thiaj tho tib nkaus nram hiav txwv. Ho Thos no ces Thos maj mam siab ntev ntev maj mam tho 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 mus ti nkaus nrad ces Thos tus thiaj yog tus uas tsis nkhaus na. Mas ntawm tus dej Nab Khoom no no mas Thaib thiab Nplog los yog cov neeg uas nyob ciam teb uas tus dej Nab Khoom no no mas qhov uas lawv muab hu Nab Khoom no mas vim tias nws nkhaus nkhaus na, lus Thaib mas lawv tias qhoob no yog qhoob no, tab sis uas lawv cia li tsis muab hu qhoob no ces lawv muab hu khoom no ces tus dej no ces lub dej no ces lawv hu nab no ces qhov qhoob no ces lawv hu Nab Khoom no na. Tus dej thiab tus dej nkhaus no mas lus Hmoob txhais tau dej nkhaus no na, ho lus Thaib no ces Nab Khoom, mas tag lawv hu Nab Qhoob no. Ces Nplog thiab Thaib no ces lawv thiaj muab hais los Nab Qhoob, Nab Qhoob muab hu sav no ces lawv hu Nab Khoom lawm no na. Ces lub npe ces ib txwm niaj hnub nim no ces Thaib yeej tias thiab Nplog mas thiaj Nab Khoom, Nab Khoom no mas. Tus dej no mas Phas yog tus tho ces Phas tho nkhaus tsaws roob tsaws hav, ces tus dej Nab Khoom no thiaj nkhaus rau ub rau no. Tej ntu no ces nws uas nws tsis tob, tej ntu no ces nws muaj muaj uas tej pob zeb pob av los tshwm saum no. Tej ntu no ces loj loj dav dav uas tob tob thiab dej fwm yeem li. Tej ntu no ces dej tsis tshua tob no na. Ces yog li ntawd no ces tus dej Nab Khoom no thiaj Phas tho, Phas siab luv luv ces Phas tho, tus huab tais zaj Phas tho na. Ces thaum Phas yog tus yeej lawm no ces thiaj li uas Yawm Saub thiaj li muab uas cov ntses loj ntses me tuaj nram uas ocean los yog nram hiav txwv tuaj rau uas pem uas Phas tus dej. Ho tho tus dej no ces Thaib Moob hu ua Naj no, kuv tsis paub lus Moob xyov yog niaj hnub nim no xyov Moob puas tau uas muab tus dej no hu li cas li kuv tsis paub li na. Vim yog li ntawd tus dej Naj no mas yog ib tug dej uas ncaj ncaj thiab nws xwm xwm yeem, nws yeej nkhaus tej ntu tiam sis nkhaus tsis tshua nkhaus heev, yeej ncaj ntau xwb thiab tus dej mas nws yeej uas loj heev zoo mus tsis zoo li Nab Khoom tej ntu uas me, tej ntu loj tej ntu tob tej ntu uas muaj tsoob muaj hav uas muaj pob zeb pob tsuas tawm hauv los tsis tshua tob zoo li ntawd na. Nab Khoom no mas nws tsis yog yuav uas zoo xwm xwm yeem os, nws tej ntu ces nws yau lawm, tej ntu ces hu dav lawm, tej ntu ces hu uas tsis tshua tob zoo li ntawd na mas. Zaj neej neeg ntawm tus dej Nab Khoom no mas keeb kwm tseeb tseeb no mas los ntawm uas zaj neej neeg no los na, mas zaj neej neeg no kuj yog ib zaj neej neeg uas piav txog ntawm uas keeb kwm tus dej Nab Khoom no. Vim peb Hmoob no kuv tsis paub tias xyov yog uas lawv puas paub txog thiab los yog lawv yeej mus no no tom tej los thiab xwb. Ces zaj neej neeg no kuv kuj muab piav los xaus li no thiab xwb es lwm zaus muaj lwm zaj mam piav dua na.